Chini nukjakmung kachara. Chini bazar hundi, chini kami amchairok chwng thangwi nukha, hwnkhe no chini kami amchairok belaino sida pita clean khaijiya khaiwi no nokbra rok no wok rilaijak, sini chwngsa mana laijak khaiwi no podre pod mane nungra khaiwi no chini kami amchairogo chwng nugwi tongo, chini bazar market rok belaino kachra khaiwi no chwng nugwi tongo. Buini state o thangkha hwnkhe no Meghalaya thangdi ba Nagaland jephano state thangkhe North East bisingo thangkha hwnkhe no bwswk bwswk naithok khe clean khe no khungrok kaiwi naithok khe tongmani chwng nugo. Borokni oro ba khe bo omo hai khe mentality wngwi thangma lang. Chwngbo kungthai bara no hai phano chwng Tiprasa rok khe tani omo hai wngma liya wngla. Oro no phermung wngwi tongo. Omo wngkha Meghalaya. Meghalaya o borokni school o no chwrairokno school ni simi no clean khaimani phwrwngwi twi phaibo. Borokni borokni school no guriwi, borokni school field no guriwi sap khaiwi tongo. Nijini classroom hundi, toilet hundi, phatani no hundi jotono clean khaiwi. Naidi borokni oro le bahai bo school o porjonto se chwrai absa kwlwi chwrai phoro ni simi si borok le phwrwngwi tisawi twi phaijago. Clean khe nijini society no clean khe tongni, nijini school no clean khe tongni, omo hai mentality khaiwi si tisai twi phaijago hwnkhe, omo hai khe se swrwng phaibo hwnkhe ba boni jaga thai no bo clean khaisinai, boni nok thai no clean khaisinai, je phano no boni state no clean khaisinai na bole kwtangwi chini oro le phwrwng maya. Bobo kaisa India, bobo North East bisingni kaisa state se Meghalaya ni omo. Oroni student rokno omo hai khe phwrwngwi tongo. Tangni chini oroni student rokno chini oroni rokno tani phwrwng manya. Chini oroni je gov tongnai rok le omo hai kheno school o phwrwngmani bagwi je saya wng teacher rokno. Tani hai wngwi tong. Swachh Bharat Abhiyan hino kaisa kaisa oro show khaiwi photo bo wngma bai wngnai de wngya. Haini bagwi tini jora tei wngya. Hwnkhe school ni simi se chwng phwrwngnani nango. Tangwi chini oro le phwrwngya wngwi tong, bini oro khai tongma bai sale tangwi chini oro phwrwngjakya wngwi tong. Chwng bwkha bising se chini jaga no chwng kwchwng khe naithok khe tongmani de muchukya. Muchuk kha hwnkhe tangwi phwrwngya khe wngwi tong. Question chwng swngthai wngo chini education minister rokno, chini sorkar rokno no chwng question swngthai wngo. Tani chini school o le chwrai phuru ni simi tani clean khe tongmani ba responsibility namani tani phwrwngjakya wngwi tong. Chwng jotono question ma swngnai gov no, hwnkhe bono chwng comment khai salainai nini uansukmung tamo no twiwi tei video kwbang share khaiwi no gov ni thani o bo kok sok rwlainai.